Jackie Taylor ydw I, a dwi'n gweithio fel swyddog datblygu yn Canolfan Cymraeg i Oedolion, Canolbarth Cymru. Fel heno, da ni yn ysgol penweddig. Mae yna ddysgwyr yma, pob lefel, a Chymru Cymraeg. A maen nhw'n gwneud Mince Peis, a mae'r bwyd yma yn mynd draw i'r hen golau lle mae gennym ni noson canu corolau. Gwneud Mince Peis gyda chrwst blas oren. So, rhywbeth gwahanol. Maen nhw'n dilyn research o Gymraeg, so mae'n gyfle i ddysgu termau newydd hefyd. We came to university here and we're in Wales, so why not learn Welsh while we're here? Thomas dwi, dwi'n dod o Lydaw. Felly dwi'n siarad y Sialaweg. Dwi'n yma yng Nghymru i ddysgu Cymraeg hefyd. Yn iawn. A coginio hefyd. Rhannwch yn dri, iawn. Allt i rolio peth allan fyna. Mwy o flawd ar y bwrdd. Helen dwi'n dod o Australia yn y reiddiol, ond nawr dwi'n byw yn Aberystwyth. Hayley dwi'n dod o Swydd Efrog yn reiddiol. Mae'n gymysglyd o bobl. Mae y ddwy ferch yma jyst wedi dechrau, wedi gwneud llai na flwyddyn. Ac wrth gwrs dwi wedi bod yn trio dysgu'r iaith sobon iawn i 20 mlynedd. Felly mae'n rhaid cyfren i gyd i'r ffôn o fewn y munudau nesaf. I'd say, well, we know a lot of cooking words now. Yeah. We've learnt that star is seren. Seren. Toisto. Pop tea, oven. Obviously. Or fern. I've learned to say sugar icing, which I think is very nice, and that you get to shine your pastries afterwards, gleimio. So it's all very helpful. Mae'n Mince Peis yn blastus iawn, bendigedig. Mae wedi bod yn nos o wych hyn o criw da wedi dod ynghyd a tipyn o ganu. Felly na, mae wedi bod yn ffordd eitha da o ddathlu yn Nadolig yn dod. Mince Peis nes? O, Mince Peis ffein iawn i clywed bach o frandi yn rhai ohonyn nhw fyd.